Ooha kita mega panggau kami tu ngabas kita ngabas tembawai kita ngambi kita bela nemu ngambi kita bela ninga sak keling bungai nuing raja bungai jawa ka kumang indai abang kita baru meda kami ditu ngambi kami tu gayu guru gerai nyamai tu ke tu ambu sakit duit bela kita nulung kami laban kami tu orang ka meda kita laban kitai udah lama beserara diatu kitai betemu. Aaa tu enda sigi kami tu ngabas pemandi Sakling Pengenuing suba kami ngabas mandi Kumang Indai Abang suba Sulong Indai Mendong tu sida anak Sekatak Burung Ayak Bujang Bejalai Ngindang sida Bungai Nuing Kaki Kekuyang Mengkang Sempulang. Nya juluk sida iya. Bunga Jelayan Muda Urung Kang Ngena Gerar Ke Indai Ijau Lelayang. Nya pemandi sida iya tu mang ke setak mang kulu di Tampun Juak tu. Tu meh pemandi sida Kumang Indai Abang meh Lulong Indai Mendong suba ditu pemandi sida iya. Tu endur sida iya nguna naik suba nyadi sabun ngena pakar ngena langgir sida ngusuk pala. Sida aras enggau berunsut suba. Ditu meh kitai agi kelia munya begumpul menua ditu. Kitai kelia begumpul semua hari tu kitai pecah, hari tu kitai beserara enggau sida orang Panggau suba. Orang Panggau nya pindah sida laban ke nyun nadai dipeda kitai. Jadi kitai Iban tu iya ke biasa dipeda sida udah nyadi orang iya lain gaib sida iya orang iya nyadi nama nya tadi orang anu lah orang kayangan sida nadai dipeda kadang-kadang kitai ngambi mimpi kadang-kadang iya ke mabuk agi iya ke bisi nasib agi ke ngabang baka menua sipik suba agi berundang enggau orang nya agi ngabang menua Panggau. Sida agi meda. Tang kitai ke diatu enda nadai agi laban udah jauh ngeleka. Laban kitai ngeleka ke mayuh udah ngeleka ke nama adat chara sida iya. Tang diatu kitai ka ngali baru ka ngaga iya sempurna baru ngambi kitai tu ulih begulai enggau sida iya baru. Nya ke dulih kitai diatu ngambi kitai nya jadi kaya raja berani ensali kitai ila. Semua bala anak uchu icit kuit kitai ila diri degi nguan menua laban kitai udah ngadu ke sida iya ari suba sampai tu ke diatu, diatu kitai ngaga iya baru-baru baka suba.